Тулыспалысен кар школаосын нырысетӥ классэ куриськонъёс кутыны кутскизы. Соин ӵош трос юанъёс кылдо. Соос дышетсконэз быръёнэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл, мукетыныз но. Шонер-а школаослэн пичи пиналъёс азе пуктэм куронъёссы? Соос лыдӟиськыны, лыдъяськыны быгатыны кулэ. Валаны, мар со верос кылбур яке выжыкыл. Та туж ӧжытэз тышкыльёс азе пуктэм куронъёс. Тодэм потэ, со куд-ог дышетсконниослэн гинэ мылкыдзы, яке огъя вань Россия школаос азе пуктэм курон. Туннэ вераськонмы «Малы ке шуоно» программаын таӵе пуштросо пӧрмыны кулэ. Ӟечбуресь! Нош туннэ куномы Анжелика Михеева, Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Анжелика Семёновна, нош тӥ кыӵе куронъёс пуктӥськоды нырысетӥ классэ лыктӥсь покчиос азе? Ну, а вот али тодӥськомы выль стандарт, со нылпи садын но, ведь школаын но кутэмын ини, со нырысетӥ арзэ ӧвӧл ини, витетӥ арзэ мынэ выль стандарт. Туэ вань школьникъёс Россияысь выль стандартъя витетӥ классын дышетско ини, но нырысетӥ классъёслы курон, малпасько, чурытгес пуктэмын шуыса. Малы ке шуоно, ведь тани асьмеос мынӥмы нырысетӥ классэ, кудӥз лыдӟиськыны уг быгато вал, али но сыӵе нылпиос вань, лыдъяны но уг быгато вал. Соин ик, малпасько, соослэн мылкыдзы мед луоз дышетскыны. Соослы котькуд урок мед луоз открытие, котькуд занятие мед луоз открытие. Вот соку нылпилы луоз тунсыко дышетскыны. Кызьы ми мае куриськомы? Нырысь ик, ну, кӧня ке лыдӟиськыны мед быгатозы, о ведь, соос букваосты мед тодозы одно ик, кӧня ке лыдӟиськыны мед быгатозы и элементарно лыдъяны мед быгатозы. Ну, шуом, 100-озь, о ведь. Даже 100-озь. 100-озь, ятыргес, а кинлэн кыӵе. Ведь котькуд нылпилэн, 7 арес солы луэ ке, аслаз темпез, о ведь, со ачизъя развиваться кариське. Конечно, анай-атайёс дыртыто сое, дышетӥсьёс но чурыт курон пукто, но со ведь нылпи, соин ик котькуд дышетӥсьлы, котькуд анайлы учкыны кулэ, кыӵегес со усваивать каре материалэз. И, конечно, солы юрттӥськыны кулэ, но тышкаськыны со уг быгаты тае, сое, мукетсэ шуыса, конечно, со мултэс луоз дыр шуыса малпасько. Ведь асьмеын по принципу «не навреди», урод эн кары нылпилы, о ведь, мынӥськомы. Соин ик мон туж анай-атайёслы но, дышетӥсьёслы но шуысал, кылзӥськыны кулэ нылпиез, кылыны кулэ нылпиез. Кыӵе темпен со мынэ нырысетӥ классэ, кыӵе темпен со дышетске. Но тани, Анжелика Семёновна, со дышетонъя федерал стандартын туж чурытэсь куронъёс. Отын, мыным потэ, со куронъёсты мон дышетскыкум ай быгатӥськом вал лэсьтыны, со покчи классъёсын ум, куд-огез куронъёс пото вал даже со средний классъёсы. И соин ик тани юам потэ, со стандартъёс, кудъёсыз кутӥсько и кудъёсыз курон пуктӥське со пичиос азе, со покчиос азе. Со котькуд школалэн аслаз куронъёсыз, яке со вот тани огъя стандартысь потэ? Стандарт вань ке, конечно, со огъя стандарт. Но ведь стандартын эшшо верамын на ай индивидуальный подход сярысь, о ведь. Соин ик со огъя стандарт, но интыез вань дыр индивидуальный подходлы но. Ну, шуом, кызьы пичи нылпи, ваньмыз-а пичи нылпи, нырысетӥ классэ мынӥсь нылпи, аслыз вералоз: таиз верос, таиз кылбур, выжыкыл шуыса, о ведь. Конечно, сыӵе куронъёс, мыным кажется, мултэсгес. А нош тани отын одӥгез куронэз, мон уг тодӥськы ини, та стандартын гожтэмын вал-а, яке кыӵе ке школалэн сайтаз гожтэмын вал-а, курон сыӵе. Нылпи пукыны кулэ 30-35 минут шыпыт интыяз, ну вот, кылзӥськыны дышетӥсез. Кыӵе школаос, вот али верады, мон малпасько, котькуд школа уже ачиз фантазировать каре ини. Мон озьы шуысал сое. Малпан гинэ со ӧвӧл, со фантазиос. Малы ке шуоно, асьмелэн законын но, котькытын но гожтэмын, о ведь, нырысетӥ классэ уровень начального общего образования, нокыӵе собеседование, нокыӵе тестъёс ортчытыны ӧвӧл кулэ. Мукет кылын вераса, индивидуальный отбор карыны ӧвӧл кулэ. Со законэн, конечно, закон тӥям. Соин ик мон малпасько, тӥни таӵе куронъёс тросэз асьсэос школаос малпало. Конечно, мон валасько тани лицейёсты, гимназиосты, о ведь, кудъёсыз умой нылпиосты котыразы люкамзы потэ. Конечно, соосты валаны луоз, но законъя учконо ке, конечно, индивидуальный отбор нырысетӥ классэ со ӧвӧл кулэ карыны, со, конечно, закон тӥям. лыдъяське. Но али ваньмыз лицейёс ук озьы каро. Куке каро тестирование, куке каро эскерон, со шонертэм законодательствоя. Но мукет ласянь, сыӵе школаосты повышенного уровня шуиськомы, о ведь, валаны кулэ. Соослэсь ведь тоже витё мукет кыӵе ке но результатъёссэс, тани проверка дыръя емышъёссэс, вылӥгес емышъёссэс. Вот татын кыӵе ке но сыӵе коллизия вань шуса, мон малпасько. А тани эшшо юан кылдэ со, Люся вераса, подготовительный курсъёсъя, о, со. Вот подготовительный курсъёс. Психологъёс, конечно, пӧртэм сямен та шоры учко, о ведь. Но мон учкемея, со уже кемалась ини, асьме Удмуртиын но, Россиын но, соос кулэ шуса. Малы кулэ? Лыдъяськыны, лыдӟиськыны дышетыны, может быть, со самой валтӥсь целез но ӧвӧл отын. А вот нылпи дыше школалы, нылпи дыше парта сьӧрын пукыны, кызьыгес астэ возьыны кулэ. Вот со школьной средалы дышемез нылпилэн, со мултэс ноку но уз лу. Ну, тани тросэз анай-атайёс же верало, что подготовительный курсъёс со школалэн уксё кысконэз. Ну, то есть адями, анай-атайёс тыро уксё, ну, ведь мар понна луэ, школалы дышон понна. Тынад, тон анай-атай, ас мылкыдъя ведь мынӥськод отчы. Нокин но сюлэм тодэ мыныны отчы уг косы, насильно мыныны уг косы. Тон ачид быръиськод нылпилы школа но, кытчы мынод подготовительной курсэ, и ас мылкыдъя мынӥськод со курсъёсы. Малы ке шуоно, со законэн именно радъямын, закон вань, платные дополнительные образовательные услуги шуиськомы, о ведь. Соос кытчы ке АБВГДИ-кае ветло, шуомы, о ведь. Кыӵе ке мукет школаосы ветло, нылпи садазы умой дасяло, но соку воксё но кулэ ӧвӧл ветлыны со курсъёсы. Но татын анай-атайёс кышкало дыр, подготовительный курсъёсы ӧз ветлэ ке, соосты школаос басьтэ шуса, школаос кутэ шуса. Чётко, туж умой анай-атайлы валаны кулэ. Кутске али законъя, заявлениос кутӥсько 1-тӥ февральысен, о ведь. Кин нырысь ик черод вуиз, соиз ик пыроз. Вот тани 2-тӥ феврале лыктӥзы удмурт анай-атайёс. И, конечно, паймемын, милям уже 1-тӥ феврале всё, заявлениос кутскиськизы, ваньзэ кутӥмы, ведь анай-атайёс ас мылкыд каремзыя асьсэос черод радъяло. Киязы, оло кытчы но бумагае гожто, о ведь, номеръёссэс. И, конечно, 1-тӥ феврале вань инты уже быдтэмын вал ини пыртыса. Вань интыос уже свободно ӧй вал ини интыос. Вот, соин ик, конечно, сое тодыны кулэ, законодательствоез тодыны кулэ, тем более, если тынад нылпиед мынэ ке нырысетӥ классэ. Тани шуиськоды, что 2-тӥ феврале лыктӥзы удмурт анай-атайёс. Тӥ инты, вот, чапак удмурт пиналъёслы уд кельтӥське, да? Вот кӧня адями лыктӥз, сомында ик кутӥз, сомында ик кутӥськоды. Котькуд анай-атай, конечно, солэн правоез сыӵе вань шуыны, а малы удмуртъёслы инты кельтэмын, о ведь. Конечно, туж потэ вылэм, тросэз нырысетӥ классъёс пӧлысь но, дышетскисьёс пӧлысь но, оглом вераса, удмуртъёс мед луозы шуса. Ну, малы ке но асьмелэн сыӵе удмурт сямъёсмы вань, куке малпаськом, ай, берло ай, ай, соку ай, ай, таку ай. Вот малпаськом, удмурт гимназие одно ик удмуртъёсты дышетыны кулэ, но кыӵе законодательствоен озьы гожтэмын ӧвӧл. Соин ик, конечно, сыӵе луонлык луысал ке, ми сое карысалмы, но законодательствоя сыӵе луонлык ӧвӧл. Именно удмурт анайёслы, удмурт нылпиослы кельтыны инты шуыса. А нош со уставен кутэн уг луы-а? Озьы 30 процентсэ, шуом, кельтыны вот удмурт пиналъёслы. Вот нокыӵе, али закон об образовании в Российской Федерации выль потэмын, о ведь, 273 ФЗ, нокыӵе законодательствоын но со гожтэмын ӧвӧл. Именно уставе пыртыны, устав ведь тоже огшоры со уг лэсьтӥськы, пыкъяськыса кыӵе ке но вылӥ документъёс вылэ, российской документъёс вылэ, о ведь. Соин ик сыӵе луонлык ӧвӧл нокызьы но. Дыртыны кулэ, изьыны кулэ ӧвӧл, мон сое пичи кенеш дыръя но верай ини вал анай-атайёслы, но малы ке но уг кыло. Вот со валантэм мыным. И тани вераськонмы йылпумъяське, программа йылпумъяське, и берпуметӥ тани юан сёто. Школаос куронъёс пукто бере, пичиос азе, нылпи садъёс сётыны кулэ-а, вот тани шуом, инъетсэ со пиналлы, вот ни со тӥни тодон-валанъёсын? Конечно, подготовительной группаын, старшей группаын соин уже выро ини воспитательёс ведь, соослэн али ведь, азьло кыӵе вал, вуж стандартъя. Одно ик та часэ развитие речи, мукет часэ ИЗО деятельность, о ведь, а али сыӵе ӧвӧл. Как раз выль стандартъя нылпи садын но котькуд момент кулэ луыны развивающий. И одӥгез сыӵе чёткий ӧвӧл режим. Та вакытэ кыӵе ке но занятие луыны кулэ шуыса, о ведь, котькуд момент отын дышетон момент луыны кулэ. Соин ик вот нылпи садъёс азьын сыӵе чурыт курон ӧвӧл. Именно нылпи мед подготовительной группаез быдтыкы, сомында лыдӟиськоз, сомында кыл, сомында мед, шуом, лыдъяськоз, о ведь, шуом, верос мед тодоз, кылбур мед тодоз, сыӵе курон ӧвӧл. Соин ик асьмелэн система начальной школаын каремын 1-4. Капчиен, каллен-каллен, нылпи ас быгатэмезъя, по своему темпу шуиськомы, мед дышоз школа борды и медам мылкыдыз куашка дышетскыны. Та кылъёсын ик йылпумъялом программаез. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау рос-прос валэктонъёс сётэмды понна. Ваньдылы, ваньдылы умой мед дышетскозы нылпиос, анай-атайёс, сӥзисько, капчи нырысетӥ классын мед дышетскоды, но самое главное, нылпиен котьку но луыны кулэ, и сое котькуд минутэ яратыны кулэ, кыӵе со аляктысь-а, кылзӥськись-а, кылзӥськисьтэм-а. Кыӵе умой кылъёс, туж бадӟым тау эшшо одӥг пол.